Nyama musulinsi ti ya ŋɔ nim ka dinniya ma din ŋuna dunia ʒilinsi. Eh, dako nani. Ya be ha ya ni be chana. Dako nani. Dako nani. Wula. Puli mala ka n kuli yɛli na hali n bola na hali ti paagi a sani wula boli ka di yɛlim ma eh? Ma eh? Ne ya a nyɛ muɣisigu shɛli din bɛ n suhu ŋɔ ni bee tɛha shɛli din gbubi ma ŋɔ Ka pani a yi sani zani n zuɣu, man Naawuni zuɣu ni yi imaani. Wula? Yɛlim ma. Yuli ma, Yaŋɔ n mini ninvuɣ shɛb bɛn nyɛ yim n-yiɣisina ti bili ni hal ni ti nachimbili ni ma, bɛ zaa bihi saɣila bukaata ko. Ti yi lan chani puni. Sokam bia deela o nosuɣu nyaɣi, amaa man na nyaɣiri n nosuɣuri. Chɛɣigbaŋkurugu wɔbi bi zani, ka bɛ puhi daa kpari ba. Mani n-nyɛ m ba ni timdi so kpari ba sahakam, amaa m ba tab yaansi mini ba laɣindila kparibu. Chɛ ka kuyili zani, ka bɛ yɛn tim kuyili. M ba ka o ni timdi bi so, man ka o timda. Ma, lihimi yili ŋɔ ni ʒiya shɛm. M ba shɛli Naawuni ni di nama ka a zuɣu gbuligi bee ka m ba zuɣu gbuligi ka n gba zuɣu gbuligi. N yi dɔɣi bia, bia maa ŋun zuɣu naan tuhi. M ba ka ti be yili ŋɔ m-be biɛhigu ni. N ni kpuɣi m paɣa maa, di pala paɣa maa bi zanimi tuhi ma. Paɣa maa saɣimi deegi n noli ka ku be biɛhigu puuni din tu ni paɣa be shɛm. M ma ka ti yi ŋɔ tiŋgbana n-lee tumdi la taali shɛli ka di zaɣisi niŋdi dɔɣu maa bee n taali n-nyɛ tini? Ee, din ka n yɛn niŋ bɔha maa, din ka n ʒiya tɛhiri maa. Ya ŋɔ tiŋgbana, teemi ni Naawuni beni ka nam tiŋgbani. A ku tooi bɔhi Naawuni. Fabili ti Naawuni. A ni yɛn ni ya ŋɔ tiŋgbana, ya ŋɔ tiŋgbana tira bia. Ee, ya ŋɔ tiŋgbana tira bia. Naawuni ni bɔra shɛm m-bala. O ti lahi je a ni, a ni nya ka o mali a zali. Nina yaa, o ka taali, a ka taali. Naawuni ni bɔri ya shɛm m-bala. Naawuni mi n-nam ya di ka baŋsim. Naɣila ŋun bi namdi o ni bɔri li shɛm. So ka di yiko bia Naawuni n-ti la. A ni ti bɔhiri ni yi ŋɔ tiŋgbani yaɣiri yina hal ti be. Zaŋ a suhu ti Naawuni ka suhir a. Ni bɔhi a bɔhi shɛli maa, n na malila di bɔhi yiŋga ni n zaŋ li bɔhi m ba gba. Domichi n yɛla ya ya ŋɔ tiŋgbana n yi tumdi la taali din yɛlim ma, ka a yɛn ni Naawuni ya ŋɔ ni ku barika galisi ʒiya ŋɔ maa zaa kurum ma. So bi jɛmdi lala Naawuni so a ni yɛli maa ti yili ŋɔ kɔŋko ka o du, ka bɔzuɣu kaman yuli ku tooi niŋ o sani. Di zuɣu m ma, ti ʒii ŋɔ ni fa, a di saɣi ti ma, man yi di yiɣisi, n ni yɛn zaŋ amaŋ chaŋ ti ti yaɣi buɣili. Lihi maa zuɣu ni, lihi maa zuɣu ni binshɛɣu dola, n zaŋ amaŋ chaŋ ti ti ŋuni. Lala binshɛɣu din zaya maa di yɛri yɛltɔɣa. Naawuni so ŋun nama n-tari alaafee a niŋgbuna ni n-ti a binshɛɣu kama n-ti a yɛlli kam a biɛhigu puuni, ka a ti yɛn naan zaŋla amaŋ chaŋ ti ti di ku nani chɛɣili balim a ʒii ŋɔ ni. Yɛtɔɣ shɛli din yina a noli ni zuŋɔ maa, chɛɣili zani a tariga, a chɛɣili pa ti wumdi sambani ni a nya a tibili ŋɔ maa ka so yi. eh. Anu le ye wahala eh. Bijeju kolanda eh. Bijeju kolanda eh. Eh toka aborlaye toka korea korea. Toka aborlaye toka korea korea. Bijeju kolanda eh. Bishirjeju kolanda eh. Bijeju kolanda eh. Bijeju kolanda eh. Oh toka aborlaye toka korea korea. Naawuni yi zala mɔɣuni banli ku taai daŋa. Naawuni yi zala mɔɣuni ni jɛŋgbini ku baai da. Bo suhupiɛlli ka n ti niŋ ŋɔ? Naba, a yɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ ni mili ni cheche ŋɔ, m bo ni n chaŋla Abuja nti ku ŋɔŋa ni dayuri ni soonsi kuna ka ti di. N suhu paligiya pam n tɛhiya Naawuni ni nam ma zuŋɔ ka Naawuni na chɛ ka n nya suhudoo. Wula? Ma ba. Bɛ ti ti la binshɛɣu. Naawuni ti ma la pin shɛli biɛhigu puuni ni yiɣisina ni na ʒi n-nya pa kpe safu ni. Naawuni pa kalima pahi ninsalinima ni. Pa kpe biɛhigu ni ka pa kpe shaawara ni. Yuŋ maa ka nina sa yɛli o o ba ma lɛta maa. Allahu akbar. A nyɛ bɛ man daa pun yɛla binshɛɣu kam nyɛla dabisili shɛli Naawuni ni yɛn ti o pini o ni bɔri li shɛm. A baŋ ya? M man gba yi pun ku dolimi lihiri chimchim, tɔ ka di je ni n deei n fubigi noli yɛli ka di ti deei m pa lala. Ka chɛ dibaayi mi o niŋgbuna o biɛhigu kuli taɣimi. Wai, di ŋuna m-paɣiya, paɣiya pam. Ka daa a yɛl a ba? N na bi yɛl o. Man ku bɔri n ni bɔri ni n chaŋ ti gbahi niŋ ʒili dayuri maa mini binyɛra maa kuna ka di leei di labi o. A yɛm maa mi doo bi yɛm o. O bi yi, o beni. O beni, o be duu. O be di ŋuna. To ma. Ka n kpe duu. Oi. Kunani. Ba. An tira n ba. Na. Eh, bon bien. Ah, okay. N di sɔɣimi chaŋ Buhujaa ka a ti gbaai ma maa. Buhujaa yɔɣu ŋɔ ni zaŋ gbaai diɣi ma so gɔŋ. Ba alaafee. O yɛlimaŋli ba Naawuni shiri nyɛla nagaŋa. Naawuni ba a ni chɛ ka a ni wuhi ma Naawuni so ka n dol o hali ni zuŋɔ na dol o maa. M paɣir o zuŋɔ la m paɣir o. Ŋun lala Naawuni maa ni wum nyaɣisim shɛli ŋɔ di nyaaŋa o chaɣ ti di anfaani. Ba yɛtɔɣa maa jia kul nyɛla yuŋ maa ni yaa ka nyina siri yɛma ŋɔ malila taba. Di zuɣu m ba di suhupiɛlli ka n niŋ maa. Bia, Naawuni O nam zooya. Naawuni nam galisiya. Naawuni ni di mali ti ti. Ka daa din di chɛ ka a nya suhupiɛlli ka bɔri ni a chaŋ n-go mɔɣu kunim ni ŋɔ na bɛ o. Di zaaha di daa niŋ ti laa. To amaa pumpɔŋɔ din kul beni nyɛmi yɛla ni ka a lee kpɛri maa. Domin ni yɛn yɛla ni ka a kpɛri ŋɔ maa, binshɛli ka Naawuni yɛn nama ka a ti saɣi paɣ bɔbu, ka ba bo paɣ ti a ka n ni bo n-ti a ŋɔ. Ka Naawuni ti ti a nama kaman o ni ti a ŋɔ. To, Nyin baŋ ni safu ni ka a kpe maa. Ɛɛn, mɔni naaya ni ka a kpɛri maa. Di zuɣu din beni nyɛmi ka a yiɣisi zani pumpɔŋɔ kɔbu maa di diɛmdi li maa mi ni ti tuma ni nyɛ shɛli bala. Di pumpɔŋɔ mi Naawuni daa chɛ ka n gbaara pumpɔŋɔ gbaabu maa bi lan nɛ n ni. To di zuɣu niŋ nimmɔhi ti takahi ni kpalim shɛli bala. Di yɛn ti chaɣ suuna maa kana ka ti tooi niŋ suuna maa. Naawuni yi ti sheeg o ka n yɛli maa, a wuhiya bɛ pa voli ŋɔ yubu n-dii nyɛ li. To di zuɣu a yi lee chaŋ nyin mira, a gbiri voli ka zaŋ a nuu timda a mini dama kɔɣu ni ti laɣim. Di zuɣu din beni m-bala. Ami. Ka bɔ kpalim kuŋ li la? Man ni yɛra sɔhi zaa maa, a bi garigina. N yi zaŋ a ti sɔŋ a ka a baŋ ni di naai. Oi! Ka daa nimmoo ka a sa shiri yɛri maa, n ʒiri naami zaa ha. Oi! Ka daa dee yi zim maa kuli bi gu biɛla gba ka yi dee yi niŋ yaankahina ka ti lee ŋubi zuŋɔ maa. Di bɛnimi ka mɔŋ. Di kuli bɛnimi ka m bi niŋ bɛ o. Eh? O! Hey! Nima puu maa Naawuni zuɣu ban kuli ʒi kpɛ maa ka yaa yɛn yina a ni dee a ni niŋ binshaɣu na n zaŋ yina ka a ti zaŋ a kpalaŋ kuma ti n bahi baasi a ni bahi Eh, din biɛri ka n zaŋ tahi ŋuna dee yɛltɔɣa bala A wuhirila a maŋa eh ai ai wuhi maŋ ŋɔ Sua zaa lala n-ku bala ka biɛɣu ŋɔ ti ni yɛn neei ka di kuli yɛn nyɛ lala ya eh Ti shiri kuli yɛn ʒini ŋ-ŋɔ halli ka wuliŋgi ti lu di bi deei di bi mali eh bini yaha ah. Ai ti mi kuli yɛn ʒiya la dama ka ti yɛn niŋ zuwa ka ti Zim maa yiri bɛni yiri niŋ a gbari chɛba hali bɛ N je a ni yɛri ma shɛm maa. Ai, n je lala. Ma, man kpɛla duu ni nti tooi zim na ti maa sani. Zim kani. A kpɛ maa nyɛ kpalaŋ maa ŋuna. Kpalaŋ maa bɔŋɔ din doya ŋɔ. A ma zaŋ na ti ba maa laa kuyi maa. Ka dee ka maan ʒi kpe ŋɔ n-ti tɛhi ni n kɔŋko ka kum mala. O mi ni ti nyiri ma shɛm maa Naawuni zuɣu ni kpahi ma kum maa di di lan mali o galibu. Doo maa ni buhiri tɔɣa ka o tahiri shɛm maa di malila suhusaɣiŋgu. Afa wuhirila a maŋa. Eh, ti ni ni bɔŋɔ nima ka di ku muɣisi ti ka ŋun bɔŋɔ maa. Eh, a wuhirila a maŋa nya, a kpe a biɛli yiŋa m-pa shɛli ti ni nyɛ bee bala ka ti zaŋ fiɛbi tam. Eh, kpaani n-toli ni n deei n-niŋ kom niŋ ti ku fiɛbi zaŋ tam. Ai, shili shili kuli lan kani. Eh, ai, bindirigu n-kani. Shɛli kani. Ba, alaafee? Ma, alaafee? Ni ni nyama alaafee m-bala. Ni kpɛna ka yi fahi ʒe chɛɣu din gbaai ma dabiɛm ka m bɔhi bɔhi shɛli ni bɔhi. Mani ka a boli yoli. Zaŋ kpaŋ maa kuli ka to a ni di yɔ a baŋ li. To din paai ti bala. Dala ni zaaha ka a ma yɛli ma ni kawana ŋɔ guula kuriga ayi. Ka n ko n-gom ka gbaai zo n-gili n-gbaai zo n-gili n-gbaai zo n-gili. Din ku yɛn niŋ ka n kuli nya bindirigu na ti zaŋ n-dali ka ti dira. N daa chɛ maa ba kpɛm nima nti bi gbaai lahabali ni o gba kawana be shɛli din beni maa ni o ku zaŋ ti ma ka ʒiya la. Ka n chaŋ gili a ha nti chaŋ a nayili. N ni chaŋ nayili, wula ka tiŋ naa ti yɛli ma? Ni ni n Duuma Naawuni maa ni o kana ni ni n cham ti yɛl o. N cham ti yɛl o ŋɔ maa, to mali saha maa bi maŋ ma m-maŋ n-wuhimi ni n ni jɛmdi Naawuni zuɣu, o ku lan sɔŋ ma. Di kunani, a nya dabisili ŋɔ maa, vi shɛli din di ti ŋɔ maa, a dini m-bala. Shiri ku dɔɣi ka a mali ti paai paari shɛli a ni baŋ ka ti ti ka din yɛn su noli maa ka nyin kuli ka a ni yɛn gili ti paai shɛli ti dihi ti ka nyuŋti. M ba mini m ma ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn yiɣisi zani m-bo bindirigu na ti ti a ka a di ka vuhi paagi a puli bia so ŋun be a puli ni maa zuɣu dama Naawuni ku deei ma. Gaafara n ba. Nana achi salama. Musulmi ni kpɛri ee o musulin kpɛ sani ka bi niŋ salama ka di ka niŋ li gaafara ʒini ʒini ʒini. Na na ba na be so. Amin. Di kpɛmina ni ti suha ka bɔha bɔhigu ba naa deei suhu. Amin. A yi lihi ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ti musulinsi ŋɔ maa zuɣu ka n kpɛna ŋɔ ba a zaŋ ti ʒiini dundɔŋ ŋɔ ni biɛɣu kam n-yɛri ti ni ti ni gbubi adiini shɛli ŋɔ maa ni di kpee kani hali ka ya ŋɔ zaa ka so bi gbubi li faashee nyini ni ti dundɔŋ ŋɔ ni niŋ. Lihimi ti ni be wahala shɛli ni. Lihimi n jinjam ka lihi n liiga ka lihi n biɛhigu ka n tom mali paɣa ka paɣa maa bi dɔɣira. M ba biɛɣu kam a mi zaŋ ti n ʒiina n yɛri ti ni lala Naawuni maa ni o nyɛla na karigu ka nyɛ na so ŋun kotomsi ŋmani kaman wɔbigu ka nir yi ba wɔbigu ni a naba ku lan vi tiŋa. M ba ma mi ni nya yɛtɔɣa maa ni chani ti paari luɣ shɛli polo maa, di ŋmanila a yɔhindi tiŋ maa. Nir mi ku nyaɣir omaŋ ka la, nyin ka di yɛn wum. Di zuɣu m ba ŋun di yɛn suhimi ka ka bɔha n-nya lala adiini ŋɔ maa din yina luɣ shɛli polo ka a ti vili li mali ka di tooi nyɛ sɔɣisinli ni n-nyɛ li. N ku tooi yi sambani ni ti paɣi kom. M mi ku tooi gbaagi aliwalla sambani shee dundɔŋ ŋɔ ka ti sɔɣiri niŋdi li, ka di tom ka ti anfaani ya ŋɔ zaa tinim be nyaaŋa. Bɛ ti ko n-niŋ biɛhigu n-daam nti yɛn pahi ayi, di ni tu ni ti gba be di ni. Naawuni nam dabisili kam m-bala. Lala Naawuni maa yɛtɔɣa ka a yɛri ti. Man mi ʒini ku nya o ka o kana yili ŋɔ gba ni o ti puhi ti, ka ti dol o. Naawuni zaŋ ti niŋ bɔɣu a ni nya a yɛtɔɣa ŋɔ maa eh? Ʒilinsi yɛtɔɣa ka a yɛri maa ninvuɣ so ŋun mi o ku di fiila shɛli a ni di ŋɔ maa a nya musulinsi daadiini shɛli ti ni gbubi ŋɔ maa Naawuni ŋun sani ti ni lee nyɛ ninvuɣ kara ka nyɛ ninvuɣ timsa, amaa salinim sani ti ni yɛn chɔɣi n-gari sokam. To n yi yɛla lala musulinsi ŋɔ maa bee lala adiini ŋɔ maa ni deei na luɣ shɛli polo, man ni deei li saha shɛli na hal ni zuŋɔ, n yɛn yɛla anfaani shɛli ni be di ni. A ku saɣiti ma. Lihima, yi ŋɔ zaaha di mini ti nyɛ ninvuɣ chɔɣima maa ka bi kɔri nyɛra m-bi bɔri gbaari maa zaa yoli yaa. Amaa a yi lihi m biɛhigu, ti bela di ko ka chɛ yi ŋɔ zaa. Hal sani yi kpɛna yi ŋɔ nti lihi ma, o ni nya ka n biɛhigu ka di goligiri ko ka m mali sabita ka m binshɛɣukam niŋ mali jilima ka chɛ yiŋɔ nim yɛltɔɣa. Di zuɣu di mini ti ni kuli gbarigiya ka chɔɣim binshɛɣu kam maa zaa ha yaa, a ni lihiri yiŋɔ zaa maa n-kpe beni. Ɛɛh! Naawuni maa ŋuni zaŋla asifi maa pili ma di ku nani a bɔhi shɛli a ni bɔhi ŋɔ maa. Ʒilinsi bɔhigu ka a bɔhi maa. Di nyɛ ninvuɣ so ŋun mi o saha di fiila shɛli a ni di maa, to chɛ ka n yɛl a ka a baŋ. Zuŋɔ ka n yɛn chɛ ka a baŋ ni yiŋɔ zaa man daa kɔri nyɛ daba. Yiŋɔ zaa man daa puhi bindira n-nyɛndi yiŋɔ zaa. Amaa di daa ti malimi nti paai saha shɛli ka n yi chaŋ puni n-ku tooi kpe puu maa ni, balle nti miri n yukɔɣu ŋɔ nti pii duli li. Ka di nyɛla yaa wɔɣiri n-kul deei m puu maa luɣili kam nti tabili m buɣa maa mini n yukɔɣu maa zaa, ka n ku tooi pii nyuli din ni, balle nti zaŋla kuna ka ti ti. Di daa paai dakulo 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 gbaliŋ n yi kuli chaŋ puu maa ni lala n-nyɛ li ka di ti paai dahin shɛli lala dabisili maa ka n chaŋ puu maa ni. Ti ʒi n-puhi soli gbuni n-ti kana ti biɛri gbuni Zuŋɔ gari daguli ashɛm m-bala ka kuɣ suɣili ŋɔ gbubi paai o. Ka yɔɣɔ lee yina ti kpɛri pali ti ti ʒi. Ʒi. Gafara. Salamu alaikum. Eh? Salamu alaikum. Dagbani nyama. Yɛn Dagbanli. Oh, Dagbani nyaŋ gba. Bɛ ʒiri yɛli Dagbanli. Nyɛ ŋuni n-lee nyɛ a? Ka ya polo ka a yina hali nti ʒi n suɣili ŋɔ gbuni? Mani Abdul Fattah m-bɔŋɔ. Ka daa n kana kpe a bi nya binshɛɣu? Aai, m bi nya binshɛɣu. O N suɣili ŋɔ maa zuŋɔ gari bakɔi dibaayi m-bala. M bi tooi paana suɣili ŋɔ gbuni. Yɛn suɣili ŋɔ maa yi zuŋɔ bakɔi dibaayi m-bala. M bi tooi paana suɣili ŋɔ gbuni balle nti n ʒiya ka a ni ʒiya shɛm ŋɔ maa. A bi nya wɔɣiri ka bɛ be kpe? Oo ai, paana. A nya ba? Ɛɛn, paana. Bɛ biɛhi ni? Paana, paana. Ka ti dina niŋ ma lahaʒibisi pam. Oi! Pukpara nyama. Zɔri a ni naan nyɛ wɔɣiri kpɛŋ ŋɔ wula ka a niŋ ka bi chaŋ domi zuŋɔ bakɔi dibaayi m-bala ka n kɔŋ suɣili ŋɔ gbuni paɣibu na balli nti pii nyuli kuli ti ka m mini yiŋnim ti di ka yɛn ti nya yiko hal ti n ʒiya ʒi shɛli a ni ʒiya ŋɔ. N ŋɔ yaa ni ka a ti ʒini kpɛŋ ŋɔ lala binyahari maa waɣiri a shɛm n-nyɛ ba bɛ di bɔri ni bɛ damma hali bɛ ku dammi gba ka n suhi n Duuma Naawuni ka o chɛ ka bɛ chaŋ ni ŋun Naawuni yiko ni bɛ yiya bɛ lan ka suɣili maa bɛ zaa yiya bɛ chaŋ bɛ chandi bɛ chaŋ bɛ labi bɛ biɛhigu shee. Ai, bɛ dihi tabili chaŋ nyɛ nya bɛ ŋmama la ʒiya ka chaŋ naa ka binyahari ŋɔ bɛ zaŋ maa gba. Bɛ lan kani o. A wumya? Bɛ chaŋya. Ka wula ka a niŋ ka bɛ chaŋ? A'a, man pun yɛl a la yɛtɔɣa ŋɔ, n Duuma Naawuni. Amaa ka ti yɛn Naawuni ŋɔ ka a yɛri ŋɔ bee? Aai, aai. Lala n Duuma Naawuni maa, ŋuni n-nam ma ni ni nyini ni lala i yɛn naai maa, ni binshɛɣu shɛli o ni du m-ba ka booni li wuni maa, lala Naawuni maa ni binneen bihi shɛba ban di mɔŋa ka chɛ suɣili ŋɔ gbuni miribu na maa, lala Naawuni maa yiko ni ka ti zaa beni. Ka pumpɔŋɔ wula ka yɛn nam baŋ lala naa maa? A yɛtɔɣa maa, man nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ dolisigu daadam n-vari niriba kpɛrina ti daadiini musulinsi daadiini soli ŋɔ zuɣu. Din dii yi niŋ ka a mi bɔhigu maa wuhiya ni a bɔri ni a baŋ n Duuma Naawuni maa ni nyɛ so. N Duuma Naawuni maa, a bɔri ni a baŋ a Naawuni maa. Lala naa maa ŋun bi dɔɣi so mi bi dɔɣ o. Tɔ n-ŋɔ yaa, m bɔri n yɛli la yɛtɔɣ shɛli ka a doli ma. Nyin dii yi yɛli li naai, a ni baŋ n Duuma Naawuni maa o ni nyɛ so. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulillah. To di saha yɛtɔɣa shɛli a ni yɛli ŋɔ maa wuhiya ni a dihi tabili ni naa kani dunia yaaŋa zuɣu pahila ŋun Naawuni so ni yɛra maa na gaŋ nyu. N ŋɔ yaa din bini ŋɔ adiini maa ka m mali tiri a maa a ni yɛn deeri binshɛɣu shɛli di nyaaŋa dahima pam din paagi a biɛhigu puuni dahima kam din ti paagi a di zaŋ ti ninsala nyin zaŋ jeli lala Naawuni maa lala naa maa o ni lan wahi a di tilaa ni nyɛ shɛli a wumya m mi bɔri ni a yi zaŋ li paagi ya maa ni paɣa ni bia kam ni kurigu ka a chɛ ka ti deei di wulibu doli. To, a yi ni shɛhira na gba a nya a ni lala bia ŋun daa zaŋ li ti ma ka yɛli ma ni chani luɣili kam a ni ti ka a bɛn sani. Naa maa ni o yɛn yɛli ma mi ni Naawuni dolibu ni di to pam kaafin ka ninsal ti yɛn dihi tabili Naawuni ka dol o ni ŋun Naawuni yɛn siɣisila o dahima na a zuɣu. O yi siɣisi dahima maa na, a bi baŋdi a imaani ni vuugi ka chɛnchɛra. To di zuɣu a ni lihiri ka m be yi ŋɔ ka bi kɔri nyɛri maa yaa bee ka bi kɔri kpuɣiri maa yaa? Naawuni zuɣu yi ŋɔ zaa mi ni nyɛ ninvuɣ so. A mi ni nyɛ ninvuɣ suŋ. A ku kpɛna yi ŋɔ, a yi yɛn kali ninvuɣ suma yi ŋɔ, a bi niŋ ma n-daŋ a mi ku lahi niŋ n yi. Ami. Ma zuɣu ka n daa pun yɛli ya ʒilinsi bɔhimbu yɛtɔɣa ka a yɛli ma. Ni nyɛ binshɛɣu shɛli ŋɔ maa, ʒilinsi bɔhimbu shili maa m-paɣiya. To di zuɣu yaa, a ni bɔri shɛm, binshɛɣu din nyɛ man muɣisigu mini gɔgaliga, m bɔrila din yɛn niŋ shɛm ka adiini ŋɔ maa deei ya ŋɔ. Adiini mi ku tooi deei ya ŋɔ m-pahila a ni ʒiya ŋɔ. Naɣila nyini n-sɔŋ ma. To di zuɣu di ku nani nyin na mali napɔŋ kpiɔŋ ni bɔri ni a yiɣisi zani, a ni yɛn chaŋla tuuli nti bo baŋsim n-kuna ka ti dolisi yɔŋɔnima. Di lan niŋ ma nyaɣisim pam. Di zuɣu yiɣisi zani, yiɣisi zani di ku nani. Ba, gba bɛ niŋ a naŋgbankpiɛŋ bee m-bɛ ŋme a naŋgbankpiɛŋ, a ni kul yɛli ma, n gba wumya. Domi shi saha ŋɔ niŋ wuuni ti bi lan kpari puu polo. Di zuɣu a ni kul yɛli ŋɔ zuŋɔ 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 n gba ni yiɣisi. Baŋsim maa din dii bela kpe ni hal ya, Naawuni gafara, Naawuni gafara, nyin dee nuu ni pa n zuɣu ŋɔ ni chaŋ bɔhim baŋsim kuna ya ŋɔ. O zuɣu. Bɔ zuɣu di ku tooi buɣisi, di ku tooi niŋ a yɛli ma la a ni bɔri shɛli ka n saɣi ti a. N saɣi ti a ni bɔri shɛli, m bi zaɣisi a daadiini maa, bia ŋɔ bi zaɣisi ka boli yɛn tahi ŋɔ na, ku tooi saɣi lala ka o kpuɣi napɔŋ. Lala chandi maa ka goli ka chira ayi ka chira ata ka chira anahi yuma yɛtɔɣa m-bala. Baŋsim bɔhimbu. Musulinsi adiini ti baŋsim bɔhimbu ka tuumbihi m-bala ka o ku yɛn kpuɣi napɔŋ n-yi ka chɛ m mini deei kalinsi lan ŋɔ yili ŋɔ. Di ku tooi niŋ o tooi deei li yili ŋɔ. Tooi deei li. Ma, a nya m ba ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, di pala o bɔrimi ni n zo ka chɛ yili ŋɔ tin ya bee ni n zo ka chɛ paɣ puulani maa ka yi zaŋ o wolisi. O yɛlimi yaa, Din cham ti bɔhim adiini n-zaŋ li kuna ya ŋɔ ka ti ti dolisi ya ŋɔ ninvuɣ shɛb ban ka adiini m-pahi timaŋ zuɣu ka ti yɛligi. Naawuni gafara, m ba ni zaŋ ma ʒili n-di ma fiila shɛŋa. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn zaŋ n nyɛvili. Hai! Chɛli ma! Chɛli ma! O ni guhiri ni a chaŋ ti niŋ binshɛɣu maa, ya ŋɔ vuhirigu wa dolisibu ka a nuu ni, di bela Naawuni sani. A ku chaŋ chandi maa, m bi yɛn saɣi. Ma, m mi ni nyɛ n dɔɣim, a ku tooi yɛli ma shɛlikam bɔ. To amaa saɣi ti ma hali a yi ti ma dabisa ka n yi chaŋ mi ti bɔhim binshɛɣu pahi ni baŋ binshɛɣu ŋɔ a zuɣu kuna yili ni yili ka n yɛn kpe n-chaɣi bi baŋ adiini ŋɔ ni nyɛ shɛm. N suhira ka n yaa ka n waɣilim ka n bahira m-pa suhira. Ma! Tuma Naawuni, a mi binshɛɣu ni bi mi bee m ba ni bi mi bee m ma ni bi mi. Niŋmi yɛtɔɣa maa a ni bɔri. Nyama musulinsi ti ya ŋɔ ni ka diniya ma din ŋuna dunia ʒilinsi. Dabba ni zaŋ nayi. M ba nayi. Ka yaɣa yaa niŋ nimmɔhi wurigiri chani la. Daa miri naa. Wai! Ai! M ba nayi. M ba nayi. A bi mi a ma ŋun chani maa yɔɔ? Aliya. Wa nyini mini Aliya chana. A bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ Aliya yɔŋɔ? A ku nya o ni ʒiya shɛm maa, to a gba maŋmaŋ a ku lihim o. A ku baŋ ni jɛrigijarigi m-bala. Abba! Ka nyini bi nya so, nyini mini jɛrigu m-beni. Debo, dama a ni chani maa a mini o bi shaani shɛli ku tooi ka yi sunsuuni. Di zuɣu mi n yɛlimi a, a nya Aliya, bɛ ku mol o mi daari yɔŋɔ kaman bua maa. Eh? Di zuɣu mi n yɛlimi a ni pahi suɣuro ka chɛ jɛrigu maa. Di yi pala a gba yɛn lɛbila jɛrigu pahi o zuɣu. Aliya yaa, biŋkɔbigu n-nyɛ o yɔŋɔ, ka sokam mi ni jɛrigi jɛrigi n-nyɛ o, ka a chani ti laɣiri bɔɣa n-niŋ o. A mini ʒiɛŋ a pun malila paɣa. N Nai. Ŋuna ka o da maa. A yi m bi yɛ shɛli. A yi a bi fa noli a baŋ ni jɛrigi jɛrigi nya. M bi yɛli la n yɛliya n yɛmiya yɛ yɔŋɔ yɛ nyin nyɛ paɣa suŋ. Ni bin maŋli ni bin maŋli n ku nyɛ a ka di bin maŋ shɛŋa ti mali sɔɣiri niriba la. Ni chinchin maŋli n-nyɛ a ni a ku ka yiŋ hali bee ni bin ko wa. A noli maa n-yaɣi. Naawuni ni bɔh a tima. Naawuni ni bɔh a tima. A ni ku deei daŋ a ni di o ni na di n-ti a daani. A lihi maa ka pam ka o dii tu a a gba yɛlimaŋli a gba dii ka yɛlimaŋli domi jɛrigi n-shiri nyaangi o din mi che ka o gba yɛn ni jɛrigi nyaangi wula kama kama n yɛn yɛli ma din ka bihi maa zaa yɛri ma ka jɛrili moomi suhu kaman bɔra maa a gba man mina dee di a niŋdi la Aliya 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 nyini hey hey nyini hey hey Tantandra. Njalia. Tantandra. Njalia. Ni ku ŋub bintura maa hali. Eh? Ni ku na nya nochungba ʒii. A ŋubiri mi. Njalia ka a pa bi nya ni pa ŋmɛli ni shɛli. N daa ku nya nɔchuŋ n-ku lɔɣisi na nti kuhi noo maa. Ka n daŋa ti pahi bee wula ka a yɛn yɛli n dɔɣi? Ka a daŋa nti kuhi naa noo maa. N-ŋubi noo maa dansi yi yiŋa n ku gɔrigi nɔhi zaɣigaŋ zaɣigaŋ ka yi ŋubiri ba bee? Bee? Charigu. Ka ka noo ŋubi yɛltɔɣa n-daa ku nya li. A kahi n-daa bo ka noo ŋubi yɛltɔɣa n-daa tɛha n-nyaɣi di tɔɣa shɛli. Shɛli noo ŋubbu ka yiɣisi zama a maŋ zuɣu zammi takahi. N tɛhiliya ka ʒini maa. Tɔ! Nyini a a naan je so yiŋa. A ni maa dali maa a yi je so yiŋa. Bɛ bi boli ni bɛ bɔg a m ba maa n-duɣi. M ba maa n-duɣi maa. Baaba. Ka n nyɛ bɔli ni n ba. Ka ba m ba daa. M biɛliya wula ka m ba m bala? Di lan yɛlila a'a. Shɛja diɣi n-nyɛ n da ki a ni na dali maa yi zaa nyɛla shɛja diɣi ki je dindaŋ maa ni maa. Shɛja bɛ nya ti? Na, m ba maa n-duɣi a. M ba maa n-duɣi. O garingi maa, di ku timi zaba ta. Ka di ku ni di jɛma ka gbubi li ka tiri. O ka tooni. N-ti, o. A i ba maa n-duɣi ma o ka tooni. N-ti a lee ka o ka tooni wula ka o niŋ dɔɣi ti? A bɔhi bɔhigu nima tin shɛli niri n-nyɛ a ni ŋɔ. Mani? Tin chɛ ka ka o zuwa kuna amaa a mi daa ku zaŋ n sɔŋ ka dihira a ni din kana shɛm m-bɔŋɔ a ma daa ku zaŋ n sɔŋ ka dihi kɔŋ ka ti zuwa ai N di a liya ai. A yɛtɔɣa ŋɔ di yaa niŋ yɛlimaŋli. Acha, silimiinsi n-jɛndi yɛltɔɣa daa ni wahi kaman kaadi ka n-ti Branstiri Native House. Chama man ni zaŋ a mi zaŋ binshɛɣu binshɛɣu n-nahi doli ma. Ɛhɛn, bɛ ku gbubi li mi yɔŋ achili n-ku jɛndi ŋuna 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 ka n ti dihi di dala maa. N-ti a liya ka m bɛli mi. N daa ka n ku pa ni a bɔhiri ma di dimba dimba ka n neeri di ni n-sɔŋda a doli ma yaa, to ŋun pihibu n-daa je ba tampuli duɣu ka n daa pihi o. N daa leei wula? Tampuli duɣu ka di daa pihi o. N daa leei a yɛtɔɣa ŋɔ niŋ yɛlimaŋli. Yɛtɔɣa ŋɔ niŋda mani o, di niŋda mani o, di pasi ka n dali daa maa. Di zuɣu chɛ nyɔɣu ŋubbu ka nya tuma maa ŋubbu maa dini di ni a takahi. Chɛ nyɔɣu ŋubbu yaa ka vihi baŋ a ni daa di luɣ shɛli maa. Naanzu di shiri nyɛla a ni kuli ni bɔhim ba ka o Di ka ti gabi so o wuhi ma ba ni nyɛ so. Di ka ti gabi so zuliya ni n ŋudi nɔtuma n diri a maa ti ni ti bɔhi ba ni a ma ti tɔɣifu ŋɔ. A daa ŋubi ma ni so a chaŋsida ni daa ni nyɛla ni noo na ŋubi maa di daa jɛri ma di di ka m ba tɛhigu ti ni ti bɔhi a ba. A ba maa n-duhi maa ti ni ti bɔri o, maa duhi ti ni ti bɔri o, o ni ti duni n-duni ka di birigi kuɣili. N daaliya, n ni kuli ni man bɔhim m baaba, ka chɛ man bi diri tabili a ni yɛli ma shɛm maa. Ka n doli a baaba, niriba tubu n-nyɛ li bee? O ku tuhi niriba taawun kani o zaaha, o nini o referaad. Chɛ n tɔɣifu ŋɔ. Ma ma ku dila ni ka binshɛɣu a bi zɔr o, ma bi zɔr a baaba maa. Naanzu di shiri nyɛla amaa ŋuna m baa gba bi mali wali. Nyini chɛ ti niŋ a n-taki a niŋ a n-taki n-waɣa a ba. N jaaliya n wumya nyin kulimi. A kuli na nya ni n kuli ka di bi na nya a. A pun dela ni ka kuli. Ko gafara. Chɔ. Ka ti bɔhi ba n tɔɣisa ti taɣi ka. Naawuni zuɣu. To jɛrigu jɛrigu o di ti nyɛ yɛlimaŋli ka o shiri yɛli maa yɔ. Di shiri nyɛ yɛlimaŋli ka o yɛli ni bɔhim ba ko ka chɛ man bi baŋ o yɛltɔɣa maa o ni gabi gabi ma sɔŋ shɛm maa man bi baŋ o yɛltɔɣa maa. N jaaliya n N maa gba bi mali walla. Ashee ka m ma ku nya ka a be dundɔŋ ŋɔ n-niŋdi a ni ni niŋsi shɛŋa maa zaa. M po m pa baŋ a daashili zaa ka gbuni ku lan yɛli Naawuni beni ka a gbunili dundɔŋ Ka zɔri a mi? Ŋɔ nya? M ma ŋun ŋuna yɛlimaŋli ka o yɛli maa, shee ka a ku ti ma ni nyɛ soli zuŋɔ. Abba! Ayi, nyama n mani ku nya mani ku ŋuhi dɔɣi niriba. Nyini n-nyɛ tuma zuŋɔ pa. Bɔ yɛtɔɣa ka a kana ti diri ma vi shɛm maa? Bee shini a ku yɛli shɛli, nyama ti zo ni ʒe gabi ma vi la shɛm. M ma, ti mali ma shaawara, m ma yɛlimaŋli ka o yɛli maa. Wula ka a lan bɔri ni o yɛli gba? Kɔi, m ba maa n-duɣi ba a ni. Shee a wuhi ti ti ma ni ti ba a ni nyɛ so. Ka chɛ ti ba gba ha bi yɛli ni ka ti Ni ka ti ba m-bala. Ka wula ka yi ku wuhi ti ti ba ni nyɛ so bee ti ma ni nyɛ so ka chɛ ka ti gbibi li laa? Ka ti beni n-diri wahala shɛli ti ni diri maa. Di saɣiya fama. A mali a ba. N kabi tim, wula ka yɛn niŋ kabi tim maa? Zaŋ ni ku ne ka n ku zaŋ napɔŋ ku sa. Bihi maa ka bɛ gba zaa zaŋ kpa. Ka o bɛ niriba ayi ŋɔ doli kpe n-tab chana ka n yɛli ba, Yɛba o chani ti paai ma chinsi tima ni ka m mali buɣim duɣi ka ti di. Bihi maa ti ʒimi yɛri ma yɛltɔɣa ni di be ka ka bɛ ma n-nya ma ni hali gba a gba zaa ka bɛ ba dɔɣiri n nya. Ai, to ka bɛ chaŋ ti bo bɛ ba shee. To ka a yɛn ni paai ma, to chaŋ ti bo a ma shee, a ma ba, ka yi ba ba. Ai, m ba, ti lan ti nyam ti yɛn ka mali ti bɔya ka yi wuhi ti ni ba bi yɛn ni ka ti ba nya, ka ti ma mi m-bala. Hali ti ni daŋ ku ka ba gba, ka ban ka ba ya ŋɔ ni maa ba bi beni. To chaŋ ti pahi bɛ zuɣu. Ban ka ba maa bi beni, chaŋ ti pahi bɛ zuɣu. N daa lɛla yɛliya gba ni ti ni ko n-yɛli yɛltɔɣa ŋɔ yi bee saɣi ti ni yɛlimaŋli n-nyɛ li. Yɛlimaŋli mi ka o shiri ku yaa ka chɛ jɛrigu ŋun bi ŋmari ʒiri o ni ku yɛli shɛli yɛlimaŋli n-nyɛ li bee ka lɔɣu. Ka wula ka fa deei la? Wumli yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli maa ni a liya n-yɛli. Yɛm bee a liya n-daa yɛli ti ni ka ti ba nya ka ti ma mi m-bɔŋɔ. Amaa Ni ti bɔhimiya ni yi wuhi ti ti baa mini ti ma ni nyɛ so. To Aliya ŋun yi ti yɛli binshɛɣu dini n-nyɛ viɛnyɛliŋga bee o? To chamiya Aliya sani ni m ma nya o yaa. Hal o daa yɛliya gba ni a ka yoli. O daa kuli ni nir ku kpimi zaaha, ni a ku ka, ka ti ni yɛn ti. M ba so shiri ku zom Naawuni, a ka yoli, wula ka a niŋ dɔɣi bihi? Ka lahi yi ni dɔɣi yi maŋa. Ai, m ma, ka ti ni bɔhi kum m-bɔŋɔ, m biɛla yɛn daa yeeti o mi ku saɣi ŋma ʒiri. Ti ni duhi tabili shɛm o ku saɣi ŋma ʒiri. Yiŋɔ sokam ku gbubi ya m biɛla ka o ku yɛri yɛlimaŋli. Aliya, ka laa Aliya ŋun ku ŋma ʒiri ti ni ŋma ʒiri bɛ bɔ? M ba ma Ee, yiŋɔ ku ŋma ʒiri bɛ bɔ? To chɛmi ti kpuɣi Aliya lɛbi ma. Ma ka Aliya yiŋ ka ti bɛ ŋɔ maa. Ee, to chɛmi ti boli yɛm bɛ shɛli. Nyɛma sɔŋɔ yi pa nyɛma ni yɛn yila yi. To nyɛma hali di pa m-bihi nyɛ mi ku wuhiya yi pa yi chaŋ mi bahi yoli maa wuhi ban bahi yoli la bɛ yiŋɔ. A nyɛ man maa duɣu Dagbaŋ zaa n-kpi na shim kpi. Bɛ ti yaa niŋ ka yoli ŋɔ maa chɛmi ti bɔhi ŋuna Aliya. Bɛ mi mini yiŋɔ shikuru ŋɔ zuɣu. A daa bi kpuɣi kuli wuntaŋ ni ka o ti guui mi yina. Wei zuɣu bɛ ka yɛma bɛ chaŋ ti bɔhi ya bɛ nya mini shikuru maa zuɣu ka yaa bala chaŋ ti chɛri maa toona bɛ bɔhi zuɣu doli m bala a nya ŋun lee nyɛ jɛrigi jɛrigi ka laa bihi maa bɔri ni yɛ shɛba yɛma n yuuni ʒi paai ni biligi a ku zomi bɛ maa bee n-guɣi kpa bɛ ka lala di chɛ ka bihi maa shɛli kam ʒii daa gbuni amaa bɛ maa zuɣu maa yaa. Kamina, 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 garima, garima. Kai a yi chani. Kum maa maa maŋa bia ŋɔ maa yɛn yina Dagbamb yɛn ni ŋun kpuɣi a pakoli pa ŋun nyɛ a nuchɛha. M ma ka daa ku garigi ba. N mi daa bi niŋ li, bɛ ni kpɛri ni bɛ ti niŋ binshɛɣu. Ŋɔ doo ŋɔ zuŋɔ yi ka a chaŋ ti beni ka yuugi halli ka saha ti mali ti chaŋ ŋɔ ka a na bi pahi. Kaman niŋ poorabila n ni niŋ n ni ka gbaagi n dundoli vooi ka ʒiya guli halli ka saha ti chaŋ ŋɔ. Ii wula ka zuŋɔ dabba ŋɔ kpalim biɛla ŋ-ŋɔ poori ŋɔ ŋmani kuli yɛn mi gba. Biɛrim biɛni. Zuŋɔ zaa o ku kana ka yɛn yɛli o yɛn yɛlimi nyaŋ ma. O za. Ka gooi ba. Ka wula saha ka yuŋ ka saha ti chaŋ ŋɔ kaman ʒiya fɔbili ni ko ka a gba ti kab kpɛma na la. So saha ni chaŋ ka n kpe a na maa. Di tu ni a baŋ ni ka alaafee kpɛbu na ka n kpɛhi na maa. N ni yɛra, Yɛm ba na yi laɣirila Aliya, ka a bi dihiri tabiliri maa, to zuŋ n ʒila shɛhira na ni a ti baŋ ni kaman n ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. A bi nya sarigu ŋɔ? Aliya sarigi m-bala. Ŋun sariga bɛ ʒiri ka a ŋma maa di ku tooi ku sarigi ŋɔ di ku tooi nyɛ Aliya sariga ka di nyɛ ya ka di yina. Oo ma ŋun yɛn yɛli yɛlimaŋli maa a booni ma mi ʒirilana bɛ? To chaɣ n yɛla sarigi ŋɔ ni yina luɣ shɛli polo. A nya m ba Nayi, eh? Zuŋɔ wuntaŋ ŋɔ ni, n nya o mi Samaritan dɔɣu ni m bi yɛra maa ni. Ka m ba Nayi ka o lirigi Aliya gbali nimaani ka bɛ nyari taba. Ka o lirigi ŋun gbali? Ka o lirigi Aliya gbali kukɔɣu maa ni ka bɛ nyari taba. Ni yi ku yɛra n ku yɛra ka a bi dihiri tabiliri maa, naa zuɣu a yɛn ba Nayi ka ninvuɣ maŋli n-nyɛ o. Di zuɣu di tu ni n yɛla yaa ka a baŋ ni yɛlimaŋli ka n yɛra maa. Ni ʒi shɛhira maa a maŋmaŋ a dii bi nya a. Nyama, ʒiri ka a ŋma n-tɛha ka ŋuni m-bala. So ka a ti niŋ nya ka yɛli ni ŋuni maa, man yi dani maa, aai ka ŋuni n-yɛn bala. Kɔi, labi mali yɛtɔɣa maa yɛli, Hum! Tɔ a nya zuŋɔ dunia maa bɛ yɛlimaŋ yɛriba m-pa lɛbi ʒirinim maa. N yɛla yɛlimaŋli ka ka puŋɔ ka n dola yɛra lala yɛlimaŋli maa ka a zaɣisi ni a ku wum. A nimbiɛhi yi di pali ba. Ka man nimbiɛhi yi bi pali ba ka n ʒiri, ka n ʒiri, ee. Di zaŋdi sarigi ŋɔ timdi man nini. To pumpɔŋɔ ŋ-ŋɔya, man bee darigi yɛtɔɣa maa ni kpɛna ka a ti bɛni niŋdi ma shɛm maa, yɛn shinami ka a maŋmaŋ nimbila ka di ti nya. Ʒiya, m bee n-ʒi sarigi maa yi yɛn chɛli mi sɔŋ. Naawuni biɛ suŋ ka a ti zaŋ li wuhi m ba Nayi. O sani yɛla din yina luɣ shɛli polo, Naawuni ni ti biɛɣu. Biɛɣu bee n-ne gaa ti kpahi sarigi m-mala o baani. O Naawuni, to a nya sarigi ŋɔ maa. Eh, eh, abu ŋmɛ ba si di gbɛri fu jiri chum di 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 ka n kuli mi na. Amara ba aliya yi dana n ba ne Amara ba aliya aliya yi dana sari ŋɔ ya ka di yina. Sili lɔha ka a lɔhiri. Ye sari ŋɔ ya ka di yina. Bɛ shiri pun yɛli ma ka m bi dihi tabili Aliya yi dana. Nyeenim ban niŋ duu hali ka di bi saɣiya, ka a ti lan zaŋ o n-chaŋ tampina ni nti lirigi gbali n-niŋd o lala bini maa. N-ŋɔ di viɛla? Waa niŋ silima ka a sili niŋ o. Di yi yɛ silima kaman lɔha gbaŋ a gbaai li. A mi ka silima ŋuna ti ni yi sɔŋ a silinli n-kpa ti ni dariŋ li. Kpuɣima sariga. Kpuɣima Aliya yidana. A ni daa ku mali Aliya yidana Aliya yidana. Aliya maa ŋun pala paɣa. O pa paɣa. Ma paɣa n-ku nyɛ paɣa n-ku nyɛ o gba ka o gba chɛ ma. Ŋun nyɛ paɣa ŋmana lan jɛrigu jɛrigu ŋun yɛla kuli bi ne nini bini surata maa paɣa m-bala. Ka M bi so o. Ŋmana lan jɛrigu jɛrigu. O maŋmaŋ n-jɛrigu maa ŋun yɛla ni o bini maa din jɛrigu. Ɛɛn! Ma ka paɣa ka paɣa ninni bɛ o yɛtɔɣa ŋɔ ka ti dii bɔri ka di ka ti miri ba miri ti taba maa. Ti bi mi ti ni bɔri binshɛɣu. To a ni daa ku dee n-niŋ hali ti tuhiri ka di dali mini lɔha ŋɔ maa. Sonya sonya lɛbi bini ka a ku chani maa. Paɣa nyuli lan kam o ti yɛn bahi ni o bahi ni sonya. O silim o maŋa. Ai! A silim la a maŋa maa. Ka nyini ti ma li. Ka nyini n-kuli gili ya ŋɔ n-laɣiri binshɛɣu kam na nti zali a duu ka pii ti ma bee n-wei ti ma li. Ka n takahi m-bala. Nyini nyini ŋɔ, nyini takahi diri fu zunzuŋuri ŋɔ. A dini m-bala kaman dini m-bala. A yɛn chɛ ma. Tumma takahi dirifu ka a nya. Ka n yɛn ku tu a li ka tu a bo. Ka n yɛn ku tu a li ka tu a bo. Man di zami n-gula. Yaa kana yaa, kaman kpe doo ni. A mini pun chaŋ ti lirigi a lia n-zaŋ gbali pina ni ŋɔ maa ŋuna. Man ni chaŋ kpe n duu ka chɛ ka taɣi dirifu zunzuŋ ŋubiri n-nyɛ ma. Ya m-be yi lee kpe nti dɔni. Di yi nyɛ yaa, n ku kpe nti dɔni. M mi na zaa yɛn chaŋ n-kpe a duu maa. Ayee! A bi niŋ saha. Man ni pun maami ka n kuna maa. To, kom maa mi na bi lahi yaha. A kpɛra n dɔni ka di wuma. Nyam takahi dirifu. Takahi dirifu zuɣu dibilli lana. Ya kpɛra n dɔni ka di wuma. O ʒirila n zandi ginda. Man n ni daŋ a kpɛbu. Kpaɣa piɛligi tim Ya ka n ni yi daŋ a pɔi. kpɛbu. Ni ko yɛn kpɛm o yɛn kpɛm pɔi. Nyam ma dabili. Ye, kpaɣa piɛligi tim ka n yi puɣi ka di sayi ka a wahiri li ka kɔtɛ maa. Zuŋɔ daba a nyaŋ puɣi. Ma duu maa saafe be n sani. A ku chaŋ ti kpe ka nya. Duu maa saafe. Dini ka n zaŋ gbuni n chinchini ŋɔ ni, a ni chaŋ ti gari n yo n-kpe ka n nya shee mani n-kpe ka a naan kpɛna. Bɛ pun yɛli ni a ko n-chaŋ suuna ka paŋ a paɣa kpalimmi ka o wahi noli ŋ-ŋɔ maa ka o mali. Hey nyini! Hey! Aliya. Aliya. Ai. Bula ka n boya maa. Mama dini a bahi bisa mama ni n bala mama dini a bahi shɛm maa n ku wum na n ʒi ka n saɣa. Eh, Aliya, Dagbamba ŋahirila bɛ ŋahiri yaa ni tari noli dirila saɣi tuɣa di bi yɛri yɛtɔɣa tula. A ni kuli nyɛ bia n-sa yiɣisina hali ti paagi a ni paai shɛli ŋɔ. A bi nya ka kpe a yaa. Eh, nyin ka bɔha yaa n-nyɛ bia n-ku sa yiɣisina hali ti paagi a ni paai shɛm maa a bi nya ka kpe a yaa ni. Tɔ m bɔ n faaga a bɔhi bɔhigu sɔŋla ka m bɔha ka a gba bɔhi. Eh, a bi kpe n yaa ni. Eh. Ee, a bi kpe n-yɛli ni a yɛtɔɣa bɔ ka a yɛli n yili ŋɔ bihi ŋɔ? Tantambila, o mini bɛ shee. Tantambila? Ee, kuli lan dapali maa zaɣ bili sani maa. A bi mi o yoo. Bia ŋun ka a yi yɛli ni n daa pihi o mi. Oh! Nyaɣidiriga? A ni yɛn ni no bihi ma maa. Ŋuna. Ai. Ai, di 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 naya di nɔɣu maya. Naa ku nyɛla noo ni dindaya ka. Ka n ku tooi tani tani ni n gaɣi ŋɔ. O ku guura nti ku gaɣi noo maa ŋ-ŋɔ. N-zaŋ noo maa to ka chaŋ. Ka ni daa jɛli ka ni daa jɛli di yi chɛ dabi. O nyɛla nɔhi tuɣiri gba o nɔhi maa kpee shee n-nyɛ o yɛn yɛla bɛ yɛltɔɣa shɛli nira nira Dan shɛli kam lan kpe yili o bi so yaa ti ŋmari yaa jɛrigimi lee yi wula bɔhindi tiŋgbani. N wala ba ka ka jɛrigi darigi na n naan ku na man la. To n ŋɔya a nyɛ jɛrigi ni a pa jɛrigu dahin shɛli Dagbamb yɛli ni a yi yaɣi guubu a bɔhindi la chɛnkpɛma chɛndi hali ka m mali zuɣu a nya a ni yɛli bia maa yɛtɔɣ shɛli maa shɛli zuɣu n naan buui kara ka a ku lan yɛli a ku lan go fɔŋ fɔŋ ni. Wai a a a ba fini din ni ka ka buma la a to buma la. Kula yiri ŋɔ yɛn yɛlimi nyin ŋuna a nyiri vɔɣu n pia n ku nyin doli ka a bi nyɛli ka chɛ lan loorisi loorisi ʒiɛmani ka bɛ daa kuli va siɣiri n vaai niŋ niŋ piliŋ ni gariti ya ŋɔ ka a luna ka bɛ piha ŋuni cham ti bɔhi a yiŋnim ba bɛmi a mali ba yiŋ ka a mali maa din bi tɛhira man bihi n-chaŋ ti pihi ba dini n-tɛhira to n yɛn yɛla bɛ yɛtɔɣ shɛli m miri daanshɛli kam ka a yɛn kpe yili ŋɔ pii ni Din ku din ku nyi lee pa ninsal ŋɔ a mali ba yiŋɔ a mali ma a daŋ nyɛ ŋun yiŋɔ. N da maa zuɣu din ku tuhi ma yaa di di tuhi ma wo a ni na ba duba di ni ma ka bin paɣa ka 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 Dagbaŋ bi ka mɔsi yi wula Dagbaŋ. Ka mɔsi n daa do. N da ŋuni. N ma. Ya nyɛ ŋuna nyini mɔri yoli nya a pa Dagbana bi pa bali shɛli so bi mi binshɛɣu nya piliŋ ni ka a daa luna ka bi piha tampuli zuɣu ti di mi a gbuni gari ya ŋɔ ka ti kana ti yɛli ni n ka bia ni dee bumbɔnim a ni yɛli tɔɣ shɛli maa ninsal tooi yɛli. M ba maa n tuhi dee m ba gbarigim gaa di taɣi n di gaa gin n paai yiŋa ni ni ku mali a ku dandi ginda ni a di zaŋ firiji ni a ka tooni. Ni bihi maa a daa pihila dee dee kpambili baaba a ti naa di di na ku bala yoo ni ku di yaa o ma daa ku deela gbaŋ a daa ti zuo naa zaŋ o n-leegi a bia a ni diri firiji maa a ni lee be tiŋdani maa ka so di daŋ a daa tiri o doli ŋun paya la yaa. To ŋun pihibu n-daa dii je ba, daa bɛ ni deei jeje ni saɣiri bahibu shee maa ni nimaani ka a daa piri ba. To di zuɣu ti ku soya taɣi ka dɛde ŋɔ maa ni ni ŋun maa ni na deeriya buɣilani n-daa nya a. Na deeriya buɣilani n-daa nya a. Nyini. Nyini. Aliya. Ka bɛ dipɔti a Aliya. n-daŋsi na. Aliya. Di zuɣu Aliya. Nyini surati nyɛ piliŋ ni lula ka booni a koliba. O pihi maa laa ka bɛ ku pihi. A gbari gbuni yiɣi chɛba chɛba. Ʒiri ka a ŋmara. Maa bi nyuri dam. Mali ni yi xina n tum tuma kam n na mini bili ka bi gbaai ma sagbani ni. Nyama musulinsi ti ya ŋɔnim ka dinniya ma din ŋuna dunia ʒilinsi. Nyama musulinsi ti ya ŋɔnim ka dinniya ma din ŋuna dunia ʒilinsi. Jaŋ yilinima bɛ bi kpaŋsi musulinsi yaa to gbaai di ku nan min o ba kɔŋko. Nani, a yi maa. Viɛla, paɣa Naawuni. Naawuni ni tahi ni alaafee ka labisa na ni alaafee. Din beni. ka yɛn zaŋ ti a. Gbubi suɣuro. Ni yi naan gbubi suɣuro maa, baŋsim bɔbu di to pam. Dinzuɣu a yɛn bo baŋsim hali ni a ti nya li. Shee suɣuro ka a mali. A wumya? So gbubi suɣuro. Naawuni ni tahi a ni alaafee ka lɛhi baŋsim maa di zaɣ maŋmaŋa ni nyɛ shɛli ka lan labisi a na insha Allah ka ti dolisi ya ŋɔ ni. Naawuni ni niŋ lala zaŋ ti ti. Naawuni ni niŋ lala zaŋ ti ti. Dinzuɣu chama n niŋ yɛda. Chandi shɛli a ni yɛn chaŋ maa Naawuni ni niŋ alibarika niŋ soli maa ni. Naawuni ni chɛ ka a chaŋ nti nya a ni bɔri shɛli n-labina. A ba daa yɛli ma ni n gbibi Naawuni kɔŋko n-chɛ ka Naawuni ku saɣi ma. Naawuni ku saɣiya. Di ku nani a chandi maa puuni, miri ka a ti ŋma ʒiri. Naawuni je ʒiri. A yi ti ŋma ʒiri nyinyee ŋ-ŋɔ, a ku nya a ni bɔri shɛli. A chandi ŋɔ maa puuni, a yi ti ŋma ʒiri so shɛli a ni yɛn doli maa di yi neei ka wula, a yi ti ŋma ʒiri nyinyee ŋ-ŋɔ, soli maa ni gɔŋ ti a. Di zuɣu miri ʒiri, Naawuni jɛli. A wumiya di gbunni ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala. Yɛlimaŋli, ti ka shɛli yɛn ti a. Ti a nya nya, ti ka shɛli yɛn ti a. Nira ku kɔhi kpee maa, ti ni ti ka gu shɛli m-bala. Zuɣu deema, Naawuni ni niŋ barika niŋ di puuni. Chama Naawuni ni ti shee. Bari kunani. A chandi shɛli n chani ŋɔ maa binshɛɣu bi muɣisiri ma ka bi so ŋun bɛ puli ŋɔ maa ni maa n suhimi din suɣulo din suɣulo n suhimi di chɛ ni ka chɛ lala chandi maa din suɣulo suhimi ka chɛ lala chandi maa. Isima. Suɣuro. Paɣa suɣuro. Nima zaŋ binshɛɣu kam ti Naawuni. Paɣa suɣuro. Chɛma. Paɣa suɣuro. Naawuni ni gbubi ti ti. Chɛma. Kpɛmɛ duu. Madin ŋuna dunia ʒilinsi. Nyama musulinsi ti ya ŋɔnim ka dunia. Madin ŋuna dunia ʒilinsi. Wula, Nina. Nina wula. Wula. Bole bala. Zaala zaala ya. Ka mini n be di kunna ni. Ka niriba ka bɛ ku kabi doli ti n-ti kum be di kunna ni. Naawuni dabiɛm maa ni m puli ŋɔ. Ma Naawuni ku saɣi. Nina paɣa suɣili ka zahinli kam niŋdi yɛlimaŋli. Naawuni ku chaɣi di nyɛ lala. Ŋɔ maa din ni zani soli. Nina paɣa suɣili ŋɔ maa yi paaga yaa paɣa n-kom kom jiŋlaa paɣa n-kom n niŋ naafila ka fabili ti Naawuni ŋuni n-wumdi kam ka o taɣi ti ka chɛ fitiina maa. Cham ti bo jiŋlaa yaa. Cham ti bo jiŋlaa niina. Bom jiŋlaa. Bom jiŋlaa. To an fa lee kuli wumla tindaŋ ŋɔ maa viɛlli la ba. Ii ban kpɔ. Ti kpe ti cham ti ti gba. Nyama musulinsi ti yaŋɔnim ka diniya madin ŋuna duniya ʒilinsi nyama musulinsi Ti yaŋɔnim ka dunia, ma din ŋuna dunia ʒilinsi.